IMPHAL East District ki Bashikhong Panthoibi Youth Club na KOLLIBA MAFAM SINGI APUNBA MEIRA PAIBISINGNA SINDUNA Ngasi Bashikhong Panthoibi Community Hallda Wakat Meepham Famkhre Hariba Wakat Meepham aduda khungakpa fuba yaningde khungakpa faba yaningde Police Commando Singna Meitei da Thona utkanu khungakpa hatpa Manipur Police Commando Sing cherak pigadabani Ausfa 1958 lauthokadabani Salungfam gi mihat yaningde Meitei hatpada Thona faba gi mahut narco terrorist singda Thona utkadabani Fakiba khungakpa sing khudakta thadokadabani haibana jingba play card kaya paibaga lunina kholau kaya lauduna khongjang adu changsinki